Hi guys, welcome back to Lisa vlogs. අද කොයිද අපි ඉන්නේ? අපි ඉන්නේ අද Galle Face. Gold face ආ. එකක් ගන්න. මොකද්ද මේකට කියන්නේ? මේක ඇවිල්ලා මන්යොක්කා කොහොමද එකක් ගන්න? tapioca chips. මන්යොක්කා chips එක රුපියල් 150යි. නේ? එන යම් මොකද්ද තියෙන්නේ බලන්න කියලා. හරේ දාගන්න. හා? මොකද්ද? Python නේ. නෑනේ. අම්මත් කියලා මොකක්ද නාවේ? හර? එකක් දෙන්න. ජීවද? දිය වෙලානේ. එපා එපා. කොහොමද ඉක්මනට ඉවරුනේ? ශාස්ත්‍රය කිව්වනේ. නිකම්ම. ඒ වීඩියෝ
How is taste? Taste it. Taste. Very spicy. Try no. Taste. How is that? කොහමද රයිස් එක රසද? ඊට කොහමද? ඈ? රසයිද? Good to spicy. Hot. Okay, tama. Hot. Spicy. Yeah, gun. මොකක්ද අප්පනේ? ලයික් කරන්න, කමෙන්ට් කරන්න, ෂෙයා කරන්න. කියන්න. ඉක්මන් කරන්න. අර කිංස්බරි. Okay guys, that's the end of this video and I hope you guys enjoy this video, and if you did, make sure to give this video a big like and subscribe to my channel for more great content, and I'll see you guys in the next video from Archanaisa Vlogs. Thank you guys for watching.